Siasa nigo abang'ina inse ye riaburi ria Green Army ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba nigo banyare koba bagwesokia ase oboamo na koraria kwerusia ase okomoa okoboko omowakilishi w'abasubati korwa ase ekaunti eyio Jerusha Momanyi na koria eira yogochia komosira Doctor Walter Chanua ase ekerogo ki'obogavana. Bagokwana ime y'echiiro ya Magombo, ime ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira, nigo baereire okogechigwa na okoombigwa kw'omoteneneri bw'abasubati Jerusha Momanyi, na koerera buna engaki eye iga ney'abasae barachie koba bakora. Moriki oito Stephen Nyariki Embunde namange. Bosio bw'obochori bw'omwaka o 2027, ekero akere omorwanereria agenderere kobanga enyomba yaye, nigo egati ya Green Army abang'ina abwo bare inse y'esiiro y'omosike Jerusha Momanyi korwa ase ebunge ya Kitutu Masaba bererete neni ng'a nigo berusirie ase esiiro yaye na magega yaye gosoa amega y'omosike Walter Chanua Ase eganga y'okorigia ekerogo ki'obogavana ase omwaka o 2027. Mbakungu ki bare igaa rero? Nki kiabareta? Nki kiagera mwacha? Abaminto, buna mwaigure, eke nekeombe ki'abang'ina ba bogetutu masaba kia Green Army. Konya Green Army lakini rero buna tore igaa ngochenchi tore erieta. Green Army nekeombe twachagete intwe buna abakungu intwe tweka. Naende ekerenga giaito kiarenge ng'a tosapotie abakungu baminto, naende tosapotie na abana abasae. Ekero twanya kogenderera iga, togaika twaikire ase bono twachenchiri. Erieta togochenchia, etwateba bono tokweroka Green Commandos Movement. Inche nabeire nomong'ina Jerusa korwa 2013 achagete koira chikura. Bono ekero twabeire nere taratokonya kende. Naende bono egento ekenene ekero ebunda yarosire emesigo gekoruta nse. Inche bono narutete emesigo yane inse ekero narosete, ngacha ase chanwa omogima. Buna abakungu ba Girini, twachire aiga, twagorete chianga echi intwe abanyene, tokabeka, tokorera egasi, bono twanyora egasi tware gokora eyaubire, bono twanyora echanwa, twachanuire egechanwa, erinde echanwa akore ki? Achanwe enyamira. Ekaunti yaito yabeire gegotwara obokong'u. Abagaaka nigo bagochorwa, abang'ina bachorwa, omong'ina ochorwa, obe women rep, bakogota, naende omanya komenta ekerogo gochia igoro, na abana baito abasae bachandegete. Nigo totagete tosore omosae, omosae oyo okorokwa gavana Chanua. Ekero twanyora omogavana Chanua, twamotegerera, naende tokarora buna abwate riyianda Agokonya chintakana. Chanua nabwate omopaka? Mori koigwa ng'a nagachete chinyomba gachuba? Akaagachera abataka kera ase kera ase. Iga agwo ase akoagacha nse obo. Igo egento eki mogoteba ng'a abagetutu, intwe ntori koa omonto ng'a nase eng'encho are oyominto. Gokwana ime y'echiro y'amagombo nigo abang'ina ba Green Army bererete neni ng'a nechingaki chiaikire chi'abasae gwesoyia ase oboraai erio kweneki ng'a nyamira ngochenchera ase amagenderero. Bono iga aiga twarenge ase omong'ina Jerusa, ase obowomen rep noo tore, lakini ase obogabana nchanua tore. Ngiya kora tore chanua, etokoenda ase chanua, omwana omoke oito obwate 35 years, eri twasomiri, ntori konya kobeka abanto bagotire obogabana, batarochi eki bagokora bakogenda bachia korara, bagoturu mbamaeti eki akwanwa. Twabeire twachagete euniform eye ya green ase eng'encho ya identification, Buna abang'ina twatigete gosupport Nyamira, obarai, omorai twachorire bono iga twang'anyire korwa ase twarenge, bono twachire ase Chanua, Chanua tosapotie emechando yabeire Nyamira yabeire emenge, bono Chanua totegete atong'anyie korwa emechando ime, atokonyere abasae, akonye abang'ina, akonye chipara chibe emechando nere ase chipara Nyamira. Rero omwana oyo bono twaiboire okorokwa Chanua, nere totagete kobereka mogongo mpaka tomoikaransie iga aria ekerogo Nyamira, Erinde atokonyere chipara, atoretere amariogo ase chinyagitari, atoroserie chindooche, atoroserie kera egento, erinde tobe buya, togwene nyamira. Ekero ekio ekio nigo basabire abasae b'ekegori eke gia Gen Z kwereki ng'a ngwesoki bare ase omobaro omonene na kobwata chikura, erio kweneki ng'a nkochora bare abarai abwo bararae ekaunti ya Nyamira. Egento twaruerete aria, mbatebi motamborie, Omong'ina oito twatagete komosiira abe egafana, lakini riria chensi yamogosete, agateba ng'a inche ngobatebie nkoborinde obogafana. Mwaigwete amang'ana ayio? Bono ekero tokogenda tochie gotebia abasae ng'a momong'ina batebe ng'a riria akana. Takanete, gaki mwensi mwaigwete? Atebete ng'a ere tari koboria bogafana. Bono iga abasae bagatoboria ng'a tokobetereria omonto komoa obogafana, naende nakana. Stephen Nyariki Mbunde, Ensoko TV, Kitutu Masaba, Ekaunti ya Nyamira.